Engka anakta jaji, Bapak Ibu. Misalnya ko rumah sakit jaji, iyarega okko puskesmas jaji. Kalau kita sudah kembali ke rumah, tapaleppangi jolo okko Masjid Nurul Huda Bulo. Ya. Aja jolo tapatteru lisu ri bolata, tapappada nabitta. Ya. Paleppangi jolo cinampa koe. Bawa masuk di sini anakta. Nappa tapudangi anakta makkeda, "Eh, anak." Jadi sitongeng-tongenna wedding tu ibantu to matewe untuk isuluri sempajanna ero rioloro. Kalaupun tidak keseluruhan, engka tu kongka cedde kasi. Nasaba deje ullei ko lalekomi, wedding tu isewangi tau. Ikontrak tau, misalnya tungke-tungke purata massempajang, aja tasalai onrotta, sangadinna pura ibaca paddoangengnge, insyaallah ko natulungi Puang Allah Ta'ala, tania na idi renreng limanna anakta, tania na idi renreng limanna eppota, tapi wedding jaji eppota na matu renreng limatta idi nene'e. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ya, sama-sama kita hormati dan takzimi alena anre gurutta, Ketua Dewan Pertimbangan Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sidenreng, alena to malebbitta Doktorandus Kiai Haji Andi Jamal Patombongi, M.Pd. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Pancarijang, ini luar biasa, satu-satunya camat di Sidrap ini, sekaligus juga sebagai dai kondang di, bukan hanya di Sidrap, tapi di berbagai wilayah di Indonesia inilah. Ya. Alena Bapak Doktor Kiai Haji Samsudin Bellong, M.Ap. Ya. Kita juga doakan beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus membina warga Kecamatan Pancarijang, sehingga kemudian menjadi warga terbaik di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Ya, sama-sama kita hormati dan muliakan dan takzimi Anre Gurutta, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Pancarijang, alena to malebbitta Kiai Haji Asri Kasma, Lc., yang alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya, arahannya kepada kita semua. Saya tadi mendengar sambutan beliau, ternyata satu tahun yang lalu itu masih segar dalam ingatan beliau pada saat kita mau melaksanakan Isra Mi'raj di Masjid Nurus Syabab itu, di sana itu, ya. Ya, saya juga mungkin malam ini makkamaja inreng. Ya. Karena tahun lalu tidak sempat, ya. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang. Alhamdulillah, insya Allah malam ini akan membacakan doa kepada kita semua dan kita akan aminkan doa beliau. Tentu kalau KUA minta doa itu, insya Allah, ya, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sama-sama kita hormati dan muliakan, dan saya takzimi Ibu Ketua Muslimat NU yang alhamdulillah hadir bersama pada kesempatan kali ini. Kengare tudang. Oh, di belakang, masya Allah. Saya tadi cari-cari di depan dia. Alhamdulillah, beliau luar biasa, selalu membersamai acara-acara keagamaan, terutama di Kabupaten Sidrap ini. Seluruh anggota Majelis Taklim yang sempat hadir pada malam ini, adinda mahasiswa KKL UIN Alauddin Makassar, alhamdulillah hadir bersama juga pada kesempatan kali ini, dan seluruh jamaah Masjid Nurul Huda Buluwattang, dan teristimewa Bapak Kepala Desa Buluwattang, alhamdulillah, beliau tadi luar biasa. Bagaimana Pak Camat sempat hadir, beliau mengatakan, "Insya Allah siap hadir." Ini, dan alhamdulillah Pak Camat hadir malam ini, luar biasa. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya de siseng-siseng nawedding iragukan. Nasaba magi secara langsung itu di dalam Al-Quran dijelaskan itu peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada-pada una nabaca ritu alena pangajitta, dan selalu kita baca dan selalu kita dengar, rimakkedana Fuang Allah Ta'ala, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Jadi dallelena yatu yasengnge Isra Mi'raj itu adalah Al-Quran. Yako akorang rampe, hadirin saya muliakan, 100 persen, bahkan bisa saja kita katakan 1000 persen, ya, kebenarannya, Bapak Ibu. De siseng-siseng nawedding ibata-batangi ritu iye peristiwa. Nasaba ayat secara langsung jelaskan ritu lalenna akorang malebbi. Kemudian seterusnya, Bapak Ibu, iye ayatna Fuang Allah Ta'ala napammulaiwi nasaba werekkada subhana. Ri lalenna kitta Zadul Masir, engka kitta tafsir iyaro telah Zadul Masir. Yang keritu nanukil anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ilalenna kitta'na Wa huwa bil ufuqil a'la. Narampe makkeda, magi sitongeng-tongenna iyaro Fuangnge napammulaiwi ayae nasaba werekkada subhana. Aga hikmana sininna to malebbingki hadir? Menurut lalenna kittae, dua passabarenna sininna to malebbingki hadir. Nafammulaiwi Fuang Allah Ta'ala saba werekkada subhana, nasaba iyaro riolo ara'e, ketika dia melihat sesuatu yang menakjubkan, yang mengherankan, rata-rata ritu makkedai subhana. Ye. Ketika dia melihat sesuatu peristiwa yang luar biasa, tappa nabaca subhanallah. Misalnya, mite kebakaran terbesar di dunia di Amerika, di Los Angeles. Aga nafau? Subhanallah. Seperti itu, ya. Ya. Jadi, sitongeng-tongenna mancaji aggurang ri seseta maneng, Bapak Ibu. Makkeda narekko engka sesuatu yang sangat luar biasa, sifatuki ritu makkeda subhanallah. Ya. Jadi misalnya engka tau mabela bolana pole masiji'e, tapi de nasala bere jama'na, selalu aktif sholat berjamaah ku masiji'e, padahal maka bela bolana. Iya, bahkan biasa narekko de gaga kendaraanna kasi mallalemmi. Makkeda ko engka tau makkoro sipato makkedaki subhanallah. Selanjutnya juga narekko engka tau, Bapak Ibu, palla bawang, pallawangi ritu bolana si masiji'e, tapi de nalo ri masiji mabberjama, itu juga adalah subhanallah. We, ullena kasi. Maka gala lo galungnge. Maka gala mattassi. Tapi we, siladde ritu tembusi babanna masiji'e. Itu adalah subhanallah. Ya. Mancaji agguruai, subhana. Ullena. Kenapa bisa? Ya. Jadi sininna to malebbi kayak itu ya, subhana. Nah, Fuang Allah Ta'ala rinna ya, narampe itu makkeda subhana, saba iyaro peristiwa setelahnya ini adalah sesuatu peristiwa yang sangat luar biasa. Iyanatu peristiwa Isra Mi'rajna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko secara akal manusia, Bapak Ibu, de narulle tarimai. Iyana tania teppe ifake, Bapak Ibu semuliakan, de narulle tarima iyewe peristiwae. Semagi antara Mekah ke Palestina itu, yakko mallalengi tauwe, itu kan butuh sekitar 30 hari. Sekitar 30 essona nappaki wedding lettu. Ko mallaleki. Nah, pada saat itu kan belum pi ada alat yang canggih, de'pa ga makkeda kereta cepat dan sebagainya, belum ada begitu. Ya. Anda sama sekarang itu antara Madinah misalnya ke Mekah itu kan ada kereta cepat, jadi wedding masija lettu tauwe. Di sana dulu itu belum. Jadi fole Nabitta, hadirin semuliakan, mammiraja, narampe ero di sese-sese natama okko akkalenna sebagian masyarakat di Mekah itu. De nanre akkala, masa si 30 essona butuh kita waktu untuk ke sana. Na iya motoro wenni najokka, iya motoro wenni narewa. Jadi makkeda tau wettu de toga naujanga iya Muhammad. Ya. Karena begitu, hadirin semuliakan ya. Nah, tapi narekko teppe ifake, hadirin hadirat, tarima iye Isra Mi'rajna Nabitta, pasti bisa. Inilah yang digunakan oleh Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, tempona narampe Nabitta iye Isra Mi'rajna, apa kata Abu Bakar? Lebih jauh dari itu, saya terima dengan baik. Ya. Saya pasti terima. Mabela finna iyaro nako Nabi Muhammad itu rampe, saya yakin seyakin-yakinnya. Magi? Nasaba teppe napake ritu Pangulutta Abu Bakar, tarima yasengnge berita atau informasi Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makkotoni ro sitongeng-tongenna iye sempajangnge buana yasengnge Isra Mi'raj. Yakko tania teppe ifake, siladde memekki massempajang. Yakko akkalemi bawang simata-mata melo ifake, ndak bisa kita sholat. Nasaba magi, ko to pole massempajang, de'ga manessa. Iya moto ijokkang, iya moto irewekeng. De'gaga makkeda iyana to pura massempajang dua rakaat mallise kantongnge. Ndak ada begitu. Iyako puraki massempajang patang rakaat mallempaki rewe, golla kessi dan sebagainya. De'gaga iya. Baka biasa lalu tedde sandalae. Ya, takoro'mi. Ya. Siladdaki massempajang. Tapi narekko teppai pake, hadirin saya muliakan, pasti kita mampu melaksanakan sholat itu sesungguhnya. Iyako teppai pake, hadirin saya muliakan, siladdani salaiya tu sempajangnge. Magi? Nasaba teppai pake. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, subhana. Yang kedua hikmahnya adalah untuk menguatkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, bahwa itu betul-betul terjadi dan itu sesuai kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak mungkin tidak terjadi. Makanya natarampe Puang Allah Ta'ala subhana itu sebagai penguatan. Pappakiasse ritu makkeda, tungeng-tungeng terjadi iyaro yasengnge Isra Mirajna riale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian, subhanallazi asra bi abdihi. Makkeda Fuangnge asra bi abdihi. Nah, lagi-lagi di dalam kitab itu, wa huwa bil ufuqil a'la itu disebutkan bahwa magiro narampe Fuangnge koro bi abdihi. Magi na de ritu, magi de nakkeda ritu asra bi nabihi. Magi de nakkeda asra bi rasulihi. Atau dikatakan asra bi habibihi. Kenapa di situ wa huwa bi abdihi? Ternyata sininna to malebbi ke hadir. Ketika Allah memposisikan kita sebagai hamba, ternyata itu adalah posisi tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko Puang Allah Ta'ala naritu mangakuiki sebagai atanna, berarti kita itu sudah berada pada puncak posisi tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Ya. Nacau Nabi, nacau suroe ketika kita sudah berada pada posisi hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Iyamitu namatuna narekko mancajiki ataki ri waramparangnge, ataki okko jabatangnge, ataki okko riagae, itu matunaki. Tapi ko ataki ri olo sesena Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita sudah menempati posisi terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai makkeda asra bi abdihi. Tidak dikatakan asra bi nabiyhi, tidak juga dikatakan asra bi rasuli dan seterusnya. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian agi aseng ata. Hamba itu seperti apa? Yasengnge ata sininna to malebbi ke hadir, agi-agi fudangi surai ko ponggawana, mesti napogau, mesti ritu nalaksanakan. Jaji narekko yasengngi ata aleta, Bapak Ibu, nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, haruski massempajang. Berarti narekko engka tau isuro massempajang na de nassempajang, berarti dia tidak memposisikan diri sebagai hamba. Ya. Kemudian yasengnge ata. Yakko engkai fisangkai ko punggawana, mesti ritu nasalai, mesti de napogau, nabelaiwi iyaro pappesangkana punggawana. Sama juga ketika kita sebagai hamba kepada Allah, yakko engka pappesangkana Puang Allah Ta'ala, engka laranganna Fuangnge, harus kita jauhi, harus kita hindari, ini niriwi riau sininna pappesangkana Puang. Itu adalah hamba. Agi-agi suruangi. Ayatu nassabari magiro Iblis tempone suro suju okko Nabi Adam. Itu kan dia tidak mau. Ya. De namelo yaro Iblis suju okko Nabi Adam. Pada isuroni. Ya. Magi na, de nalo suju nasaba sebenarnya dia tidak memposisikan diri sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu narekko ataki, jangan kita melihat perintah itu. Tapi kita harus melihat siapa yang memerintahkan. Niga suroki. Asede paccama suroki mesti pogau. Paponggawata. Nah, niga suroki nasaba bupati, mesti ritu pogau nasaba ponggawata. Apalagi narekko Puang Allah Ta'ala suroki, Bapak Ibu saya muliakan, degaga wedding ritu lesseria menghindar dari perintah Allah, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki, Bapak Ibu. Ya. Itu yasengnge ata. Sininna to malebbi ke hadir kemudian. Lailam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Ri lalenna iya ayae engka dua masiji narampe Puang Allah Ta'ala. Magi na masiji narampe Puangnge, tempona mallala Nabitta pole Mekah lao Palestina. Padahal Nabi tu, Bapak Ibu, ifallaleng penni ri wettue pole ri Mekah lao ri Palestina. Tapi kenapa kemudian masiji narampe Puang Allah Ta'ala? Dena pada tu di biasa narekko meloki jokka, nase kenroki melo lao, nase melo kolo Palu. Ya. Naidi nase melo kolo Makassar. Iya tosi idi nase melo kolo Kalimantan. Tapi iya tosi hadirin saya muliakan, yang disebut oleh Allah bukan Mekah. Tania Palestina, tapi yang disebut adalah Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa itu. Aga passabar sini to malebbi ke hari makkedai, ini menjadi tanda bahwa tanre ritu makkeda iyaro yasengnge masiji, iyaro mabbarakka sitongeng-tongenna iye. Magi na malebbi tanah Mekah, kenapa berberkah Mekah itu? Nasabari masijidna. Seandainya tidak ada masjid itu tidak berberkah. Makanya itu dikatakan selanjutnya, "Allazi barakna haulahu," itu yang kami berkahi sekitarnya itu, ya. Jadi nassabari mabbarakka itu tanah Mekah, nassabari masijidna. Nassabari mabbarakka yaitu Palestina, nassabari masijidna. Jadi yaitu masijid sangat luar biasa, Bapak Ibu. Sehingga kega-kega ritu engka masiji, mesti mabbarakka ko tu sekitarna. Nah, jadi yaitu nassabari narekko meloki mabbangun bola, meloki mendirikan rumah, yang menjadi pertimbangan utama adalah engka moga masiji ko rumah cawe. Aja ni iyaro makkeda engka moga mall ko rumah cawe. Engka moga koro waterboom, kolam renang, dan sebagainya, ya. Aja ni ro mancaji pertimbangan utama, hadirin sami. Tapi yang pertama adalah engka moga masiji koro. Saba yakko engka masiji, hadirin sebenarnya mesti mabbarakka iyaro onrongnge. Allazi barakna haulahu itu. Jaji narimakkuannanaro tu syukur maraja sesena Puang Allah Ta'ala, yakko takko engka ritu masiji okkoro sekitar ionroie ritu, tuo ri bo'na lino iye. Saba iyatu masiji sangat luar biasa berkahnya. Ulama kita mengatakan bahwa iyatu Puang Allah Ta'ala narekko melo napaturung yasengnge barakka, okko jolo masiji napaturung, monripi ritu nallebba okko masyarakat e. Sehingga semakin banyak langkah kita ke masjid itu, semakin banyak keberkahan yang kita dapatkan, ya. Nah, pekkoni carana, Bapak Ibu, sebenarnya weddiki, ya, wedding ro kemudian keluargata yang maneng, wedding ritu matinulu lu masiji e. Itu sebenarnya perlu dilatih lebih awal. Bahkan mappamula jaji anakta latih memeng lo masiji e. Piko carana? Tacontoh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Nabitta tempona bunga jaji, itu langsung dibawa masuk ke masjid. Ya, langsung itiwi tama ku masiji e. Ya. Magi? Supaya sikontak atinna Nabitta sibawa masiji e, sipuji atinna Nabitta si masiji e. Jadi mancaji agguru seseta makkeda ko engka anakta jaji, Bapak Ibu, misalnya okko rumah sakit jaji, iyarega okko puskesmas jaji. Kalau kita sudah kembali ke rumah, tapaleppangi jolo okko Masjid Nurul Huda Bulo. Ya. Aja jolo tapatteru lisu ri bolata, tapappade Nabitta. Ya. Paleppangi jolo cinampa koe. Bawa masuk di sini anakta. Nappa tapudangi anakta makkeda, "Eh anak, iyene onrong kaminang napuji Puang Allah Ta'ala ri libo'na lino. Iyena ana'e onrong kaminang istimewa okko ri bo'na lino. Tabawa anakta tama ku masiji sebelum sampai di rumahta. Ya. Iya ko weddingngi tatiwi lao yolo koe. Okko mihrab e onronna tettong imangnge. Nasaba iyanaro onrong kaminang malebbi okko ri lalenna masiji tu ya. Mihrab. Mujarab mustajab paddoangnge koro kukiro millau doa, Bapak Ibu. Tatiwi anakta kuna patappappala limata millau doa sesena Puang Allah Ta'ala. Illau doang anakta sarekko mancaji taui, mancaji tu orang yang bisa bermanfaat bagi agama dan sesama manusia, bahkan sama makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mujarab paddoangnge. Coba bayangkan, ya. Onro mujarrabenna itu paddoangnge koro, Maryam, hadirin semuanya, indona Nabi Isa alaihissalam, de nangka ritu nallakkai, tapi bisa melahirkan seorang anak. Secara logika tidak mungkin, ya. Tidak mungkin aseng engka anakna, de'ga lakkainna. Tapi faktanya bisa. Magi nawedding engka anakna, Bapak Ibu semuanya, Maryam, nasaba okkoro tulillo, millo doa okko mihrabe, de napaja maddara sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi, akko tau de gaga lagi lakkainna bisa melahirkan seorang anak, apalagi narekko engka mua lakkaitta. Ye. Jaji, ko engka tau mittani pura botting, na depa gaga anakna, depa gaga wijanna, gettani limanna lakkaitta, tatiwi lokko millau doang. Tabantu millau doang. Saba iyatu idi paddoangetta makkunraie tiga kali lebih cepat diterima oleh Allah dibanding paddoangenna lakkaie. Jadi makurang sorong iyatu paddoangenna lakkaie. Makencang iyatu paddoangenna baine. Makanya itu perlu ladde ifarakai yasengnge baine. Tapi engka biasa makkeda, "Wah, melo ka tambai tu pale. Paggenne dua. Supaya ekkanengi lebih maceppa itarima paddoangenna." Kaba. Laissi tu idi tapikkiriki tu. Ya. Makanya itu Bapak Ibu, biasa engka tu tau tempona tu bainena sukses. Banyak tokoh-tokoh nasional di Indonesia itu pada saat istrinya masih hidup hebat, karirnya luar biasa, pengusaha sukses. Tapi ketika meninggal istrinya, makkeda tai makkotomani tu. Dena napada biasa. Naseng magi, naseng mateni bainena. Iya. Naseng pura ta mabbene elengnge, naseng dena pada ero pertama. Nah, jadi hadirin saya muliakan itu. Iya. Jadi tatiwi tu anakta tama ku masiji sejak lahir. Aja tatiwi lo Alfamart. Iya ko muga jaji. Sehingga baik sanni ko maraja matu, degaga napikkiri sangani Alfamart bawang. Mama, Alfamart. Bapak, itu Alfamart naseng, Indomaret. Apa iya metu nanti, iya kokkoro monro natiwi tempo, na bunga jaji. Na anak itu hadirin semuanya berkesan. Okkonrong yonroi tu tiwi ri wettu bunga jajinna terutama. Kato biasa tau, okko tosi kuburu'e natiwi ko bunga jaji anakna. Magi wisseng curita, saba koro allekkuang, mega tiwi anakna lokkoro ko bunga jaji. 1 hari sampai 40 hari mesti natiwi lokkoro iye. Dengan keyakinan makkeda ko de utiwi lokkoro, nomoro seddi makura dalle'i. Yang kedua, pallasangngi. Yang ketiga, mate maloloi. Ya manenna yonrimi tauwe. Ya. Terpaksa natiwi lokkoro. Sehingga apa yang terjadi, hadirin semuanya, tumbuh besar nanti, degaga lain napikkiriki, ko engka masalahna, sangadinna kubur bawang. Meskipun sesungguhnya boleh, dibolehkan itu orang ziarah kubur. Nabitta massiara kuburu, Pangulutta Fatimah massiara kuburu. Boleh. Tidak diharamkan itu. Ya. Tapi ko misalnya loki massiara kuburu koro, lainni keyakinatta, itu sudah menjadi masalah. Ya. Makanya itu ada hadis Nabi mengatakan, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, fal'an fazuruha." Dulu saya pernah melarang kalian ziarah kubur. Nasaba bahaya wettero masola keyakinanna, akidana tauwe. Tapi Nabi kemudian mengatakan, "Al-an fazuruha." Sekarang jokkani siarai. Bettuanna weddinni sa makanjani teppetta, maigani paddissengetta, kuatni teppetta, keyakinanta, akidata sudah bagus. Loni massiara kubur, lo doangi koro. Ya. Jadi namu makkukkoe Bapak Ibu, yakko sale keyakinangnge, de naweddikki lo massiara kuburu. Tapi ko niatta hanya untuk mendoakan dan seterusnya juga untuk mengingat kematian, saya kira boleh-boleh saja. Iyatu makkedai adanna fa usul fikih, al amru ba'dan nahi tufidul ibaha. Nah, ini penting kita ya, di Majelis Ulama Indonesia itu penting kita perhatikan seperti ini. Al amru ba'dan nahi tufidul ibaha. Perintah setelah ada larangan itu hukumnya boleh. Nah, kapura yacciang, kemudian surosi, berarti boleh. Itu. Sama misalnya, engka koro uki, dilarang buang sampah di tempat ini. Tuh. Sisenna baja, engka sitaruki, buanglah sampah di tempat ini. Berarti boleh. Begitu juga sama hukumnya itu ziarah kubur ya. Pura nacciang Nabitta, kemudian nassuroangi faimang, berarti hukumnya tufidul ibahah. Boleh dilakukan. Ya. Tapi itu tadi, harus kita jaga keyakinan bahwa de naweddikki lokkoro millau-millau langsung koro kuburu'e. Kalau tawassul boleh. Agi setawassul. Misalnya loki kuburuna anregutta Kiai Haji Mu'ayyus misalnya. Makkedaki, "E Fuang, nasaba barakka'na wallitta, e Fuang, beri saya seperti ini." Itu boleh. Tapi ko makkedaki, "E gurutta, arenga makkue." Ah, itu ndak boleh. Itu yang tidak boleh. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, jadi itu masjid. Kemudian, iyatu masjid sininna to malebbi ke hadir, tania tu bangunan biasa-biasa. Panitia pertama masjid itu di muka bumi ini itu bukan manusia. Itu di dalam buku Muhadaratul Isra wal Mi'raj itu disebutkan bahwa yang pertama menjadi pengurus masjid, panitia pembangun masjid itu bukan manusia. Aga pale? Malaikat-malaikat naritu Fuang Allah Ta'ala. Saba depa gaga wettiru tau. Ya. Sehingga hadirin sebenarnya narekko engka tau mancaji pengurus masjid, berarti dia berada pada posisi malaikat sesungguhnya. Jadi onrong malebbi ladde yaitu narekko mancajiki pengurus masjid. Bayangan-bayangan malaikat sesungguhnya kita pada saat itu. Jaji ko mancajiki pengurus masjid, sukkuruki maraju sesena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Jama-jama malebbi pale iye yasengnge pengurus masjid. Aga appalanna Bapak Ibu ko mancaji pengurus masjid? Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan lillah walau kamafhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi to mabbangung masiji karena Allah, namuni padami raja-rajana sarang manu-manue. Tabe Bapak Ibu, Ibu, biasa ki mita sarang manu-manu? Sarang wale lah. Tanna gedu wale? Sarang wale. Laing itu gedu wale, laing sarang wale, iya. Sarang wale kan makkomi madenni-denni mi. Kalau ada orang membangun masjid karena Allah, pada raja-rajana iye, pada raja-rajana iye, itu akan dibangunkan istana megah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko pada masjid Nurul Huda ibangun. Ikkasiagani sarang manu-manue. Nappa wedding pada rajanna. Naseddena ya uleng rekengi. Ye. Begitu mulianya hadirin semuanya narekko mancajiki pengurus masjid. Jaminan surga. Tapi ternyata kemudian di balik kemuliaan itu juga banyak tantangan-tantangannya. Yaitu ko mancajiki pengurus masjid memang malebbi, tapi besar juga tantangannya itu. Banyak itu persoalan-persoalan yang kita hadapi. Ayo tu biasa malomo sisala-sala tau pengurus masjid. Sekretaris e, de nasiwa ada bendahara. Tapi dega ko bulo makkoro dega. Sininna pengurus masjid ko Rappeng, makanja mana. Pancari jang. Ya. Iya. Tapi biasa engka makkoro hadirin semuliakan. Dena melo sideppe. Seddi koro tudangnge, seddi to koro mai. Wah, marejji ye. Nah, kemudian ko mancajiki tu pengurus masjid, mega tu pakkariti. De'pa gaga solusinna. Macam manenna. Nasessale ko makkero, nasekega pe cocok, nasejamu ya de to wisseng. Wih. Mega tu pakkariti. Mega pakkariti. Jadi saya biasa sarankan bahwa yakko makkebbuki struktur pengurus masjid, taro toi koro seddi seksi khusus. Seksi pakkariti. Nah. Tatarik koro seksi pakkariti, bukan SK. Taroi koro, ya, bermatre. Pung Aji, engka SK te, pengurus masjid, aga kutuna. Anu ita Pung Aji. Seksi pakkariti. Nah, sesuai cocok ya tu. Upuji memang ya makko tu. Jadi yakko makkariti matu dega tersinggung nasaba engka SK-na. Oke, ta, memang jama-jamanna itu. Iya mettomi napogau, iya mettomi itu napogau, iya mettomi itu jama-jamanna, iya. Saba engka SK-na tau ya. Iyami biasa narekko degaga SK-na natili mannenna talagaru, iyantu maderri massasani paggangkana, degaga SK-na, SK pakkritikna manati makkritik mana. Ya. Jadi, kametto kasi makkoro modele'na. Ti makkritik. Diapuga sumbanganna? Wah. Jadi ini bermasalah sesungguhnya. Ye. Ayapo tu biasa mega sumbanganna, mega aganna, dena mega kritik ya tu. Nasaba magi? Karena Allah. Iko mani bawa ko tu ya selesaina. Purani wabbereang. Ye, purani wassidakkai ya, jama-jamatta mani idi nammurusu, ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu masjid bukan bangunan biasa-biasa. Nah, seterusnya posisi masjid juga itu bukan posisi biasa-biasa. Engkangenna masjid okko onrongnge, Masjid Nurul Huda di tempat ini, itu bukan semata-mata kehendakna tau bulo wattangnge. Tapi itu adalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga passabarenna? Itu nassabari wae cemmena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempona ritu mate. Jadi, saya pernah ikuti itu penjelasannya bahwa pernah di Mesir itu pertemuan seluruh ulama dunia. Ya, kalau tidak salah sekitar tahun 93 ya, itu. Waktu itu hadir Syekh Mutawalli Sya'rawi di tempat itu. Ketika iyaro terlaksanani iyaro pertemuangnge, Syekh Mutawalli Sya'rawi bertanya kepada pemateri pada saat itu, pada seluruh ulama-ulama yang hadir pada kesempatan itu. Aga napau makkeda, "Aina zihabu ma'i janazati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Kegi lao iyaro waena, wae cemmena Nabitta tempona mate? Kemana air itu? Massolo lo kegi? Kegi lo yabbiang iyaro waena cemmena jenazahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Seluruh hadirin pada saat itu degaga ritu mette. Magi nasaba de nisseng jawabanna. Termasuk ketua panitia, pimpinan sidang pada saat itu, de nisseng jawabanna. Terpaksa sidang diskorsing sidangnge. Ya, sampai waktu tidak ditentukan. Nappa hadirin saya muliakan, lisuni ero ketua panitia, pimpinan sidangnge lao ri bolana, tama ri perpustakaan pribadinna. Onronna kitta'na koro, jadi ero tutu panrita itu engka metto khusus ruangannya, tempatnya yasengnge perpustakaan. Jadi kalau ulama itu mesti engka perpustakaan kitta'na. Makanya itu, ya ko engka to panrita, ko loki ri bolana, mesti tu engka kitta'na. Engka kitta'na. Tapi ko degaga kitta'na, cangkiri bawa lise'na lamarinna, ai, kemungkinan tania patu panrita, baru simpatisan ulama mungkin. Ya. Sininna to malebbi ki hadir. Tamani ko perpustakaan mabbaca, sininna kitta'na koro pura maneng nabaca, dega jawabanna. Gangkanna onro matekko toni kasi mabbaca, matinro ko perpustakaan iyaro ketua panitia. Ye. Tapi dalam tidurnya ternyata bermimpi dengan Rasulullah, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We, liwa riona. Alhamdulillah, engkani Nabitta. Langsung natanai Nabitta lalenna tinrona. Jadi banyak itu ulama, Bapak Ibu, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natanani Nabitta, "Aina zihabu mai janazatika ya Rasulullah?" Kegi lo iyaro wae cemmeta tempota mate? Makkeda Nabitta, "Iye nasa sideppe'ku mutanaiye." Saba ternyata ri wettue engka tau naewa sibawa Nabitta iyaro wettuero. De nakkeda Nabitta, de wissengngi, makkedami, "Tatanai iye sideppe'ku, iye tatanai." Pa biasa tu ko engkana iyewa sibawa, engka tau iyewa sibawa, atau anak gurutta misalnya, pendampingta, biasa tu kada iye bana mutanai. Kada niga setta, Pak, nasa iyena tatanai. Nah, biasa tu engka tau iya tappa idi natanai, niga setta, weh. Ya. Jadi mungkin iyena mutanai. Jadi makkutanani Syekh Mutawalli, senna iyaro ketua panitia. Tegi lao iyaro wae cemmena Nabitta tempona mate? Kemana itu? Jadi iyaro newai ritu siba Nabitta mappebali makkeda, iyatu wae cemmena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, niso iya ellungnge menre. Menre ko langie. Ninappa ritu diturunkan kembali bersama bosie. Sibawa iyaro lice-lice'na bosie. Tega-tega hadirin yang saya muliakan, engka onronna teppa iyaro wae cemmena Nabitta tempona ipanonno pimeng, mesti nasa engka kotu masiji terbangun di atasnya. Mesti engka kotu masiji nabangun pakkampongnge. Nah, jadi ero bacanna, bertemu sitauwe. Saba engkana jawabanna lolongeng iyaro panitiae. Sisenna iyaro bacanna hadirin yang saya muliakan, Syekh Mutawalli Sya'rawi itu dena mettette monro mammekko. Makkeda panitia, "Magi de nakkutana ye, nangkana jawamu passadiangngi." Sisenna iyaro panitia siseng tane, "Ya Syekh, akkutananni iyaro wenni. Magi tammekko? Magi de tammette?" Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Engkana kata lolongeng jawabanna." Nasengkana, nasaga jawabanna? Makkeda iyaro naseng wennie mannippika, matinroka, mannippika siruntu Nabitta, utanaiwi, makkeda engka sibawanna nasuro jawapi, iyanaro melo upudakki. Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Tissemmoga iyaro tatanaiye? Tissemmoga iyaro tau naiwa sibawa Nabitta?" Naseng de wissengngi. Makkeda Syekh Mutawalli Sya'rawi, "Orang itu adalah saya." Iya naseng iyatu tatanai tu. Iyatu dampingi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bapak Ibu, iyatu isseng tu panrita de nawedding capa-capa iya. De nawedding dipandang enteng. Yakko betul-betul ulama, yakko betul-betul to panrita. Jadi, iyanaro nassabari hadirin saya muliakan, makkeda, iyatu onronna posisinna masjid ri bo'na lino itu adalah, yakko sesuai ro keteranganna, makkeda, tega-tega engka naonroi teppai ro wae cemmena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti ritu engka masiji ibangung ko tu yase'na. Kira-kira teppai okkoe onrongnge, mulle maraja-raja kapang. Apa maloppo-loppo masijie. Ya, maloppo-loppo masijie. Ya. Kira-kira koro Masjid Agung atau Masjid Raya Rappeng, maloppo-loppo pi pimeng. Nacau kapang koe. Nah, sehingga maraja-raja itu bangunanna koro hadirin saya muliakan. Itu masjid, Bapak Ibu. Jadi, itu masjid tania bangunan biasa-biasa. Tapi bangunan istimewa. Sehingga hadirin saya muliakan, orang yang selalu ke masjid adalah orang istimewa. Apalagi narekko mabbere jamaki, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Sering kita dengar hadis Rasulullah mengatakan bahwa salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa isyrina darajah. Na iyatu massempajang mabbere jamae jauh lebih afdal, lebih makanja ibanding massempajang lo tungkeki. Siaga bedana? Bi sab'i wa isyrina darajah, 27 derajat. Jadi hitungannya begini, sitauki mannennungeng mabbere jama, angke'na iyaro sempajatta iyanaritu 27 taung. Kalau 10 tahun kita istiqomah berjamaah ke masjid, maka nilai sholat kita itu sesungguhnya adalah 270 tahun. Kira-kira ko jamaah Masjid Nurul Huda, engkaga umuru'na makkokkoe 270 taung? Tanga-tanga sih, guys. Iya, masih kami nama coy. Makanya, ih, degaga. Jadi makanya tabe, siapa tahu rumah riolo, de nasimula-mulaki ballegetta tu massempajang. Berarti banyak waktu kita itu kosong dari sholat, Bapak Ibu. Karena memang kita akui bahwa engka tau iya mana nassempajang pura mani mabbaine. Magi tuli yancang ko benena. Makkedai benena, "Ayah." Kamakko siro makkokko di, "Ayah." Kato kada papi, aidi mani bawang, papi ga pipa ga. Yang penting, ya. Yang penting romantis lah. Ya. Bikin romantis, naseng tauwe. Ya. Napunai lakkainna, Bapak. Ko de tassempajang lo salaiki. Nah, soe, soe, aja lalo. Massempajang, Pak. Ya, massempajang ni kasi, massempajang mana? Tapi itu ndak apa-apa, hadirin sebenarnya engka tu kungka. Daripada disisa gaga. Engka to biasa tau iya mana nassempajang, engka mana anakna tama ku pesantrengnge. Makkeda anggotana bestinna, Pak, mabbesti-besti si makkokkoe tauwe. Nasai bestiku iya tu. Ya. Weh, massempajang ni anggotana sai. Aga naseng tauwe engka anakku naseng ku pesantrengnge. Apa iya dewa sempajang? Massempajang ni kesi. Tapi itu ndak apa-apa, engka tu kungka. Engka to biasa to hadirin sebenarnya, iya mana nassempajang, kebetulan matuanna imang. Wa imang i matuanna. Nasaba de na cocok iye. Aga nasengakki tau. Manittu i, matuanna imang, manittu na monro ku bola, de nassempajang. Ah, lo ni massempajang. Engka tu kungka iye. Jadi, sehingga hadirin sebenarnya banyak itu waktu-waktu sebelum itu kosong dari sholat. Wah, dijai 50 tahun. Nah, satu kali kita tidak sholat itu akan menjadi persoalan besar. De naweddikki makkedai maittani nallupaini kapang Puang Allah Ta'ala. De nakapa narekeng iro, onda. Satu kali kita tidak sholat, hadirin sebenarnya itu menjadi persoalan besar nanti di akhirat. Harus dibayar. Nah, yakko mega berjamaata makkukkue, mammagi-magi wedding mancaji passulu kallata ro mai riolo, iyaro mai riolo ro kosongngero. Apa kira-kira ko yang inge-ingerang aleta, mulai kapang makkeda iya biasa inge-ingerangnge, engka maneng eppoku nappa ka massempajang, ya. Kan begitu? Ya, begitu, ya. Ya. Jadi itu kosong. Sehingga narekko makanja berjamaata, mammagi-magi ko 10 ki tau istiqomah mabberjamaah, angkena 270 tahun, luar biasa itu. Apalagi kalau ni Mekah. Massempajang ke Masjid Haram 100.000 kali. Itu satu kali, ya. Jadi ini luar biasa. Dari makkuannanaro, yakko irasa aleta makkeda, puraka romai riolo de wassempajang siattaung ittana, makkeda pakanjaki lalo berjamaata. Naseppekkoni pale ko mate? Mateni kasi. Megapo sempajanna romai riolo de napogaui. Ka biasa tu inge-ingerang makkeda iyaro ya ambo'ku riolo. Iyena wettu aggalungengngi, ai. De nagaga sempajanna. Juma mani, itu pun ke peraturanna desae, makkeda ko Juma de nawedding masuk pakkampungnge bo so Jumai. Ya, pangka ko Tete Aji itu, di Tete Aji itu menjadi peraturan iyaro pakkampungnge ko Jumai de nawedding masuk okko galungnge tauwe. Nah, saya kira ini penting juga ya. Kita Pak Desa, Pak Camat juga mungkin, insya Allah. Ya. Ya, iyana Juma, sebelum Juma, ya apa ko pura Juma, idi mani matoro. Sebelum Juma samagi mega itu hadirin nalebbireng mattaneng ibanding rewe majjuma, makkajuma, ya. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, mega sempajanna kasi romai riolo. Nasai yapo ya nasang ambo'ku makanja'mo sempajanna tempona tu neneku mi. Semagi neneta idi nasai, iya neneku riolo. Iya mi ko malleppe tau na lao. Kedua misi taung. Wah, jadi ini hadir. Nah, ada seorang ulama, Imam As-Subaki asenna, ilalenna kitta I'anatut Talibin. Ternyata beliau itu seorang ulama top dunia dalam ilmu fikih itu, Imam As-Subaki. Beliau itu selalu mengqadhakan sholatnya keluarganya. Iyaro mate. De nafaja nabantu iyaro suluri kalla sempajanna iyaro to matena, keluargana matebe. Ini ulama besar ya yang lakukan. Jadi sitongeng-tongenna wedding tu ibantu to matewe untuk isuluri sempajanna iyaro rioloro. Kalaupun tidak keseluruhan, engka tu kongka cedde kasi. Nah, sedeje ullei ko alalekomi, wedding tu isewangi tau. Ikontrak tau, misalnya engka pesantren, pesantrenta Al-Urwatul Wutsqa misalnya. Ada santri di sana 1.000 orang. Itu bisa dikontrak. De namarigaga ipessuro ongkoso, hadirin hadirat. Apalagi narekko galunna mua neneta tamana. Galunna neneta imana. Dare'na neneta imana, napa de nengka ijampangi. Makkeda matu neneta, "Macigau eppoku." Alena maneng mala galungnge, maka ega, maka loang, mahetto-hetto, de nengka ningerangnga. Engkani alena kasi borong, esso wenni terri ko lalenna kuburuna. Idi na manyameng-nyameng ko lebo'na lino, masya Allah, hadirin yang saya muliakan. Idi male galunna, idi male dare'na, idi male bolana dan sebagainya. De nengka ingerangngi. Padahal mahetto-hetto galunna. Jadi kalau seperti itu, Bapak Ibu, de namarigaga ipessuro ongkoso. Kemudian kita kontrak dengan santri, misalnya 1.000 anak-anak, kontrak siuleng. 200 anak-anak untuk suluri sempajang subunna. 200 santri untuk suluri sempajang lorona. 200 santri untuk suluri sempajang assara'na. Manggaribina 200 to, isana 200 to anak-anak. 1.000 anak-anak, hadirin yang saya muliakan. Ya, curita maka siaga siuleng kontrakna, kade 5 juta. 5 juta wangkekekki. Siuleng, asalani mai. Ya. Itu bisa, hadirin yang saya muliakan. Engka tu kasi ko engka cedde massau-sau lalenna kuburuna, ibanding ko boro tengnga benni, boro tengnga esso, de gaga pajanna sebagai de nassempajang tempona tuo. Katu ko engka cedde kasi massau-sau. Jadi perlu ini kita perhatikan, Bapak Ibu saya muliakan, yang sempajang ya. Iyena sempajang laleng asalamakeng lino lettu akhirat. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahu kulli khair." Ne sempajangnge paggoncinna sininna decengnge, deceng lino, deceng akhirat, degaga paggoncinna sangadinna sempajang simata-mata ya. Ko meloki berhasil, pakanjaki sempajatta. Ko meloki mita sukses anakta, wija-wijatta, appota, dan seterusnya, pakanjaki jagainna sempajanna. Kontrol mereka. Bangunkan di subuh hari, Bapak Ibu. Ko engka anakta magaretta, tappana tatangnga-tangngai kasi. We, garetta'na kasi anakku ye. Tapi ko de nasuju, de naroko, de nasempajang, hancur sehancur-hancurnya wajahnya nanti di akhirat, Bapak Ibu. Makkotoro narekko engka anakta makkunrai, cantik tappana, tatangnga-tangnga madeceng itu tappana anakta. Kemudian kita berpikir bahwa cantik-cantikna tappana anakku ye, tapi ko de nasuju, de naroko, de nasempajang, hangus sehangus-hangusnya tappana matti ri esso ri munrinna itu Puang Allah Ta'ala, Bapak. Ko de nassempajang, de meto natettongi sempajang ya. Itu penting. Ya. Kemudian aja tapaja millau doangengngi paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Tungke-tungke purata massempajang, aja tasalai onrotta, sangadinna pura ibaca paddoangengnge, insyaallah ko natulungi Puang Allah Ta'ala, tania na idi renreng limanna anakta, tania na idi renreng limanna appota, tapi wedding jaji appota na matu renreng limatta idi nenek. Nenek, ke masjid ki. Matoani tu. Pakatutu nenek depa nalo masiji. Jadi hadirin semua itu penting ya. Doakan anak kita. Aja tapaja. Samangi yakko massempajang, insyaallah amang iko ri lino, amang iko akhirat. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Taro lale pada nasompa ritu puanna iye Baitullah, yaitu Puang Allah Ta'ala. Aga wasselena, makkeda allazi at'amahum min ju'. Puang yang ketu panre to malewasengnge. Bettuanna ada narekko makanja bateta massompa sesena Puang Allah Ta'ala, aja taragu ri tujunna anreta inungetta ko libo'na lino. Allah menjamin itu. Yang penting makanja mui sujud talo sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya itu ko engka tau, Bapak Ibu, rapa kehidupanna, mariawa ladde kehidupanna ri bo'na lino, saya kira penting untuk kita periksa magamu sujudna, magamu sempajanna, Bapak Ibu. Saba hadirin sepuang ata makkeda, "Allazi at'amahu min ju'." Dena malewasa itu tau. Dan yang kedua, apa yang diberikan oleh Allah, "Wa amanahum min khauf." Narengngi rasa aman dari segala hal yang kita takutkan, khawatirkan. Jekko makanja sempajatta, makanja sempajang wijatta, insya Allah aman ya tu. Aman ri lino, aman ri akhirat, insya Allah. Ko makanja sempajanna wija-wijatta. Idi maneng paimeng. Jadi tanamkan dalam diri kita semua bahwa saya akan melaksanakan sholat sampai meninggal dunia. Aja namate paki, nappaki sempajangi. Iyaro lagi kandang passa mani. Apa purani sio? Purani sio lima passiona, seddi ko ulunna, seddi ko tengnga, seddi ko, ya. Lima passiona. Nappa kasi tama ko masiji. Isio mani lima passio. Iye, deno lima rega kai. Ikanda passa mani kasi anggotae natama masiji sempajangi. Jadi hadirin saya muliakan, ini penting ya kita semua ya. Jadi ko meloki salama, pakanjaki sempajatta. Masahoro ibaca haddesana Nabitta makkeda, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Naiya mula-mula mati faressa ri esso ri munrinna Puang Ta'ala, iyanaritu sempajatta. dari seluruh amal yang kita lakukan, degaga lain ifaressa kaminang pammula-mulang sangadinna sempajatta. In saluhat, iyako makanjani sempajatta, saluha sairu amalihi, majeppu ritu makanja mani sininna ibadata, makanjani hajjitta, itarimani puasata, sekketta, sumbangetta, baca koratta, seluruh amal kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyako makanja sempajangnge. Tapi sibalikenna, wa in fasadat, iyako masolai sempajatta, itola sempajatta, gagal sempajatta, aga naseng Nabitta, fasada sairu amali, maka sininna ritu amalata mancaji sia-sia maneng. Namo makkuli-kuliki lo umrah, namo makkuli-kuliki lo haji, namo mega sumbangetta, tapi sala sempajatta, itu tidak ada nilainya sedikit pun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi mengatakan, "As-salatu miftahu kulli khair." Naiyatu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge, Bapak Ibu. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.